Kāti hae te iwi, he ai ki te pūrongo i puta i te rā nei, tokoiti rawa ngā Māori kei roto i ngā whare wānanga me ngā pūtahi rangahau o tēnei whenua. Hei tā te kaituhi matua i taua pūrongo, kāore ngā whare wānanga me ngā whare rangahau i te manaaki, i te whakatītina rānei i te Māori kia kuhu ki ngā rāngai mātauranga pūtaiao o tēnei whenua. Anei rā a Irena Smith. Ngā kaipūtaiao Māori, he uaua te kite ki ngā ratonga kawe rangahau pūtaiao, koirā tā tētahi rangahau hou. This is really about getting the data out there and holding these institutions accountable. E ai ki ngā kitenga o ngā rangahau a Tara McAllister me ētahi atu o Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau, tērā tētahi whare wānanga kahore ōna kaiako pūtaiao Māori, ā, he iti iho i te 5% te hunga Māori ki tētahi atu. I would have loved to have been taught about mātauranga Māori and how I could bring that into my science, but because I had no Māori lecturers that was never ever kind of an option for me. He āhuatanga e mōhio pū ana e te kaiwhiwhi tohu pūtaiao a te Pirimia i tēnei tau. Kāre rātou i tino whakapono he pūtaiao kei roto i te kōrero Māori, i te mātauranga Māori, kāre i te tino whakapono he iwi pūtaiao tātou te Māori. Nō reira, koirā pea te mate nui, te kitenga nui i roto i tēnei pūrongo nei, ko te kaikiritanga kei roto i ngā whare wānanga me ngā whare rangahau puta noa i te motu. Hei tāna, he mahi nui ki te huri i ngā whakaaro me ngā mahi e whai mana ai te kaipūtaiao Māori me ōna mātauranga Māori. Me whakaaro pea ngā whare wānanga ki te haere ki te whakaratarata i ngā Māori, i te mea he nui ngā Māori, he nui ngā uri o Te Moana-nui-a-Kiwa kua puta i ngā whare wānanga, kua riro i a rātou ngā tohu, ngā tohu pūtaiao, engari, ka kite koe i roto i ngā tari pūtaiao, i roto i ngā whare wānanga me ngā whare rangahau o te motu, kāre anō ngā Māori me ngā uri o Te Moana-nui-a-Kiwa kua whai wāhi ki aua wāhi. Ahakoa he uaua te whai i ngā whika mai i ngā rōpū rangahau, hei tā Tara, kahore rātou i te aro nui atu ki ngā nama e hāngai ana ki ngā uri Māori, Pasifika rānei, e mahi ana ki waenga i a rātou. I guess I'm naively hopeful that if we continue to do this research, continue getting the data out there, that we'll force institutions to change because I guess looking at that data over 11 years, nothing's changed, so the institutions aren't going to change themselves, so we need outside pressure kind of encouraging them, this is the problem, what are you going to do about it? Kei pōhēhē te, te, te ao Ā, kei te mōhio te pūtaiao Pākehā ki ngā mea katoa, kāo. Kāo he nui ngā hua kei roto i te mātauranga Māori. Ko te tūmanako ki te puta anō tētahi rangahau pēnei ka piki ake te tokomaha o ngā pukenga ako pūtaiao Māori e whakaako anō ki te taha o ngā kaipūtaiao tauiwi. Irena Smith, Te Karere.